Redmond. Chwilio am McManus. Ond McManus yn cam sefyll. Yn ffodus i'r Drenewydd. McManus yn cymryd cyffyrddiad ac yn canfod cefn yr hwyd, ond cam sefyll yn ôl y dyfanwr cynorthwyol. Dagan Smith i ddianc rhag Mwandwe. A canfod Clark. Baker tu allan iddo, ond croesiad at bobl ar y postyn pella, ond rai yn brobl just a methu cael y cyffyrddiad. Oes y gyfle i Ruston, mae drwadd. Ruston, heibiau Harrison, ac mae mewn! Eiliadau ar ôl i rai yn brobl, cael hanner cyfle, mae Nick Ruston drwadd i Drenewydd, a wedi roed yr ymwelwyr ar y blaen. Degfad gôl, Nick Ruston o'r tymor. Clark, dianc efo'r bel. Troi yn hyfryd. Sole i Chislevich a Jordan Williams tu allan. Bel ar draws at Ben Clark, wedi byrhau rediad o gwaith hyfryd gan Clark yng nghanol y cae. Bel ar draws, ond peniad Clark heibio y postyn. Mwandwe yn dwyn y bel gan brobl, ond ben ei hun. Erbyn Routledge, mae heibio'r Routledge. Mwandwe, gwaith gwych gan yr ymosodwr, dwyn y bel i ddechrau heibio wedyn i Jonathan Routledge, ond i ergyd methu ac iro Paul Harrison yn ei postyn agosa. Marriott, teg at y canol, Jones yn ei gwllwng hi, ond modfeddi heibio i'r postyn. Jones yn gwllwng hwnna ac Chislevich, dwi'n meddwl, gafodd yr ergyd efo tu allan ei droed dde, ond modfeddi heibio i postyn, dihangfa i'r golwr. Taylor yna flaen McManus. McManus tu ôl i Taylor. McManus ar ei droed dde, yn heibio'r postyn pella. Marriott yn methu y bel. Williams tu mewn i Astles, gwaith da gan Aaron Williams, heibio i Astles, ond Paul Harrison yn arbed yn ei postyn agosa, ond cyfla i Drenewydd, lleddfu chydig bach ar y pwysa, efo cwpl o funudau i fynd.